Sauti ni jize, sio profesa. Siandike horizontali, nisome vertikali, sababu kabla kwa kwanza mimi nasikiliza Ensili Matale. Nikifika klabu mashabiki wote naruka, hakuna tapulala mpaka jogota puika. Jize B mtu mzima, sitakunipe kingine zaidi ya heshima chochote. Jize B, ukweli mimi sijali, maisha sio mpaka we ya kifahari. Usinizarau kisa mimi naishi kinama, maisha ni mzunguko, fahamu mtoto wa mama. Naweza kuwa mbunge kwa kuongea unainama, au sio? Kabako chini homi bado kini kabako kabako. Kama wanamwita Jize. Jina langu kabisa. Urashoboye kuvuga ati nta ntege ufise, ariko uno munsi turabona ugarutse mu mwuga kandi ukaba uzaye morale imwe idasanzwe, umuvuduko ntoronka ukuntu ndawuvuga. Mbega ubushize hariho ukuntu twari ko turaganira, urashobora kuvuga ikibazo ca Mikare, uravuga yuko hari amahera baronka ariko ntibafashe abaririmbyi, uravuga vyinshi. Mbega uno munsi kugarutse mu mwuga, tuvuge yoba ari Amikare yagarutse gukora bimwe yahora ikora kera, canke vyoba bimeze gute? Ya mahera yoba agarutse kubafasha ba baririmbyi ndundi gushika yaho Jize bavuga ati: Uno musi nanje sinosigara inyuma, reka nanje ngarure." Urumva umbagije neza cyane kandi ndagushimiye cyane. Reka nshimire T-Max kandi cyane kubera T-Max yari Mawa yako gawe. T-Max yarambwiye ati: "Jize nakuntu hip hop yoguma hasi, reka turabe tugerageze basi tugire n'akavuyo gatoyi muri iyi minsi ndi ngaha, hama turabe ukuntu bica bimera." Kandi yarabikoze.